Televidentenan un felis anochi, bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Masha kontentu pa nos ei atrobe huntu ku bosan i un danki speshal p'e sintonia di nos programa un bia mas. Danki pa tur e reakshonnan positivo i danki pa tur e siguimentu riba retnan sosial di nos programa riba tantu Facebook komo YouTube i tambe Instagram. Nos ta ei riba tur ret sosial tambe kompañando bo unda ku bo bai. Nos ta awe tirando bista riba e desaroyonan den politica. Ta tin diferente cambio cu a tuma luga na algun partido cu a hala nos atencion y atencion di henter e comunidad. Lamentablemente no ta tur ora nos ta sinti cu e contesta na e preguntanan cu nos ta haci ta e realidad di loke nos ke sa y loke pueblo tambe ke haña sa. Pero ya, asina politica ta. Nos a entrevistá diferente persona ku a pasa den algun partido i realmente nos no ta tin e feeling ku e kontesta tabata 100% refleho di un realidat. Pero ya, nos tin ku aseptá i esei ta loke un persona ta duna komo kontesta i loke nos ta loke nos ta aseptá. Nos no nos no tin un argumento pa no duna kredibilidat. Pero leu leu ya nos ta sinti ku kisas e realidat ta otro. Ta tin diferente partido ku a eksperimentá kambio, entre otro Pueblo Soberano, por ehèmpel, ku señor Córdova a bandoná e partido. Atrobe mesun diskushon di asiento no asiento pero ya esei ta kos ku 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 no ta e momento pa nos papia di esei. Ta tin un kambio por ehèmpel den partido Demokrat ta tin diferente persona ku a pasa den partido Demokrat i mi ta kòrda ku un di e promé kambionan ku nos a a a konstatá i ku nos a entrevistá Tabata e entrada di un hoben ku a bin hasi su aparishon den politika i hopi hende kisas a pensa ku e lo a profilá di un manera destaká den politika. El a kuminsá purba, mi ta kere, mi no sa, den diferente direkshon ku kisas tabata klòp ku su filosofia politiko. Mi ta papiando di Danny Reuter. Pero pa straño ku por sona, Danny Reuter su pasada den e Partido Demokrat tabata masha kortiku mes. El a purba den diferente organisashon, pero nos no sa te na unda. E no a haña su mes den e organisashonnan ku kual el a intentá desaroyá un karera polítiko te momento ku el a disidí di bai bèk. Nos a pèrdè un hóben den polítika, nos ta kere ku ta e momento pa Kòrsou, manera nos por a eksperimentá den e último tempunan, kuminsá habri paso di e polítika tradishonal pa e hóbennan ku ta bin okupá lugánan prominente den e diferente partidonan. Obviamente e coaching, e guia di e lidernan di semper practicando un politica moderno, un politica mas mas transparente ta na su lugar, pero dunando oportunidad den hobennan aki. Ta p'esey nos a dicidi awe di comparti e entrevista cu nos a realisa cu Danny Reuter algun tempo pasa pa nos kisas evalua kico lo tabata e motibo Komparando ku loke a sosodé i ku tur loke a sosodé despues, dikon e no a kontinuá ku su intenshon di profilá den e polítika lokal na Kòrsou te kual el a disidí di leu mai kos? Laga nos tira un bista riba e entrevista ku Danny Reuter. Danny Reuter ta acerca nos awe como invitado pa nos papia un tiki di su pensamento, di su opinion y di su situacion politico actual. Incluso nos a lesa den algun publicacion cu te hasta el a ser yama pa algun dje partidonan politico cu ta den den e ultimo desaroyonan den nos comunidad. Danny, bon nochi, bon bini, danki pa ta hunto cu nos awe, danki pa acepta nos invitacion. Un placer. Bon nochi Herman y danki pa e invitacion. Primeramente, bo posicion den politica actualmente, bo ta bo ta formando parte di algun organisacion, nos a tuma nota cu bo a retira for di Partido Democrat y actualmente bo tin laso cu algun organisacion? No, actualmente mi ta den ta bisa na beisbol agente liber, significa cu mi ta un politico activo independiente, mi no ta afiliado na ningun partido politico. Anto ya, e periodo binidero lo mi bai lo mi bai sinta na mesa si ku algun persona. Pero awor aki mi ta un un politico independiente. Ya. Tin tiki hoben, realmente si nos por yama hoben, formando parti di e ambiente politico na e momentonan aki. Kon bin bo a afiliá na Partido Democrat, ku ta un partido asina tradishonalista i ku kisas su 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 último resultado den e den e desaroyonan polítiko no tabata esun mas mihó? Dikon Democrat? Bon, mi karera polítiko a kuminsá na Hulanda, den e partido di VVD. Mi ta un hóben liberal, esei signifiká ku mi ideologia polítiko tambe ta unu liberal. Na momento ku mi a bin Kòrsou, den begin mi a pensa di bai join politica si òf no, si tabata un pregunta. Despues tòg el a kishi kenti, kende ku ta bisa, ey, e kos aki mi ke representá mi pueblo, mi ke kambia bida di hende, mi ke drecha bida di hende. Anto un dje medionan pa hasi esei ta politica. E ora mi a bai wak kua partidonan tin i partidonan a kuminsá aserká mi, pasobra ya tin un par di partido, un par di hende den politica ku tabata sa ku mi ta na Hulanda aktivamente, nan sa ku mi a bin Kòrsou, dus mi a kuminsá haña aserkamentu polítiko di diferente organisashon. Mi a sinta na mesa ku un par, anto ya, e ideologia liberal ta e e rode lijn eigenlijk den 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 tur mi eksigensianan ku mi ke tòg afiliá mi mes na un partido liberal. Si mi lesa historia di Partido Demokrat, Anto ora mi a sinta na mesa tambe ku representantenan di Partido Demokrat, mi a sinti e e ya e aire liberal. Si bo lesa tambe den medionan di di informashon, bo ta lesa ku Partido Demokrat ta un partido liberal. Anto ora mi a papia ku nan, mi ta sinti ku ta tin un klik i mi a disidí di ok, si mi ta bai join partido politiko lo mi join Partido Demokrat. Anto esei tambe a sosodé den februari ultimo. Ya, ya. Pa nos clarifica un tiki pa nos televidentenan, con nos por defini e ideologia liberal den politica? E ideologia liberal ta un ideologia den cual eigenlijk bo ke menos participacion of ya bemoeienis di gobierno. Esei ta nifica cu gobierno ta sòru pa e basenan, pero e gobierno ta stimula e pueblo, e individuo, pa e mes bai alcansa su maximo potencial. E ta dun'é tur e toolsnan nesesario, e edukashon, e base ke mester pa e alkansá su potensial, pero tòg di otro banda e gobièrnu ke tòg pa e individuo hasi su parti tambe, hinka su prestashon i pa e logra máksimo. Ok, ok. Ke a pasa ku Demokrat? Bon, ke a pasa ku Demokrat? Na momento ku mi a join Demokrat, mi tabata mi ta un hóben, 21 aña, mi signifiká ku mi tin un speed tambe ku mi ta kana kuné, ku mi ke logra sierto metanan. Mi a duna alma i kurpa e ultimo tempunan aki pa mi por a logra sierto metanan. Tempu no ta na nos banda. E pueblo tin dies aña kaba ta sufri, dus bo tin ku sierto kosnan ku bo ta bisa, ey, e kosnan aki ta kosnan chikitu, bo ke pa nan kana liye. Anto bo ke pa nan kana bon liye. Ora mi a join Partido Democrata den e prome lunanan, sigur sigur mi tabata bai, bo tabata si mira, anto bo tabata sa prome ku bo ta Democrat ku tabatin kontratiempo. Mi sei den niun organisashon bo no ta keda sin dje. Úniko kos mi a ferwagt si ku e partido lo por a keep up i partido lo a realisá ku ey, tempu no ta nos banda, nos tin dies aña fo'i tempu di pais Kòrsou no tin representante demokrat den parlamento. Dus mi a ferwagt di e partido tambe ku e partido lo realisá esei i bai mei den e speed, e vishon, etsetera. Tòg mi a ripará ku e último tempunan aki e partido no por a keep up ku e vishon ei, esun di hasi lié, ketu bai nos ta den tempu di kouchi bou lo di no. Trankil, trankil, trankil. Anto ya, mi tabata di opinion ku no, esei no ta e vishon korekto, esei no ta e manera estratégika korekto, i mi a disidí di entregá mi retiro komo miembro. Ya, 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 ya. Awor, nos a lesa ku bo a wòrdu serká pa partido pin pa okupá un posishon den e partido. Tabata den e dianan aki ku tin tur e. Sí, korekto. Mi tin ku bisa ku despues ku mi e notisia sali ku mi a bandoná filanan di Partido Demokrat, Inmediatamente diferente organisashon polítiko eksistente, no eksistente a aserká mi pa papia. Den e kaso ki PIN tambe tabata unu di nan ku a laga un representante aserká mi. PIN su ideologia ta un ideologia no liberal. Bo ta respetá esei tambe pasobra bo ku bin den un pais diverso bo tin diferente opinion anto bo tin ku respetá tur e opinionnan ei. Pero ya, mi tambe tin di mi, anto esei significa ku di mi ta unu, mi ideologia ta unu liberal. Anto na momento ku PEN a aserka mi, mi no por haña mi mes den ideologia di partido PEN. I mi a disidí ku mi no ta bai e reto ei ku Partido pen. Ya. Teniendo un ideologia liberal, bo ta haña bo den un otro partido independientemente ku ku ku. Bon, e tempu binidero aki mi a bisa bo tin diferente polítiko, partido polítikonan ku a aserká mi, hendenan polítiko den polítika ku a aserká mi pa papia. Semper mi ta habrí pa siña, signifiká ku semper mi ta habrí pa papia. Mi tin par di gespreknan pending e simannan binidero aki pa ku partidonan polítiko. Anto a base di esei lo mi forma un opinion ku si mi ta dentro di un relashon polítiko òf un otro desishon den e área polítiko. Bo no tin temor ku kisas e hendenan, si bo ta afiliá na un organisashon eksistente, nan ta nan ta mira bo komo komo ku despues bo ta bai kai den e mesun sírkulo ku tur e organisashonnan ta bin ta praktiká den e último tempunan? Sí, no, wak, bo tin, bo tin un dia den politica, mi a indica cu e e vertrouwen, e e confiansa entre e pueblo y politica mester wordo restructura. Awor aki e pueblo no tin confiansa den su den su organo cu ta represente, su organo mas halto di pais cu ta parlamento, e significa cu pueblo no tin confiansa tampoco den politica. Dicon? Pasobra nos mes como politiconan, anto esey mi ta trek na mi mes tambe, so mi tambe ta un politico, a sòru pa e konfiansa ei bai. Nos a sòru di primintí sin kumpli. Nos a sòru di defraudá e pueblo akí na mas ku un okashon. Anto esei nos tin ku yama nos mes danki ku awe nos no tin un konfiansa entre pueblo i polítika. Un di mi basenan di komo ta polítika ta netamente pa restrukturá e konfiansa ei, pa trese e konfiansa ei bèk, kaminda ku pueblo ta konfia su representantenan den polítika, den parlamento. Si bo ta hasi esei den un partido eksistente òf no eksistente, e gevoel t'ei kaba. Dus bo bo mes partido tin un gevoel pa ku politica. No tin un gevoel pa ku partido so, pero tin un gevoel pa ku politica tambe. Anto esei bo ta gan'é bek, e konfiansa ei bo no ta gan'é bek djawe pa mañan, e konfiansa ei bo ta gan'é bek paulatinamente, manera awor aki ta tan bisa. Bo ta gan'é bek dor di eduká, dor di bai papia ku e hende, mustr'el ku abo sí por kom na bo afspraken. Dikon? Anto esei ta kuminsá for di na bo promesa. No primiti algu ku bo sa ku no por kumpli kuné. Anto esei ta den e periodo binidero tambe, Danny Ruiter no ta primiti algu ku mi no por kumpli kuné. Mi ta realístiko, den tur mi entrevistanan mi ta sumamente realístiko, mi ta bisa tambe ku tende mi no por drecha tur problema na Kòrsou, polítika no por drecha tur problema na Kòrsou, e burger tambe tin su parti, e tin ku asumí su responsabilidat. Anto ya, próksimamente mi ta bai hasi mi bèst si pa coach hendenan e parti di edukashon, e parti di formashon, si si lo bai hasi mi bèst den dje, pero ya, nos tin un reto nos dilanti ku nos no ta bai solushoná den un periodo korto, e mester di mas tempu. Anto esei mi ta bai primintí tambe. Ya. E sistema parlamentario di gobièrnu ku nos tin, ku bo mes a eksperensiá na Hulanda tambe, bo ta kere ku aktualmente na Kòrsou pa e tipo di posishonamentu manera esun di bo e ta fruktífero? Pasobra ki ta pasa? Una bes ku bo logra un kantidat di asiento, si bo no ta logra un mayoria absoluto, bo ta bo ta keda dependé di e maneho di bo di bo partnernan den e koalishon ku bo logra forma. Difísil pa bo logra un mayoria den e momento asina plural ku nos tin den nos den nos polítika, hende ku diferente pensamentu. Awendia retnan sosial ta duna bo un bista mas, bo bo por haña feedback mas lihe di kiko pueblo ta pensa i ta difísil pa bo saka un konklushon ku bo por logra un mayoria apsoluto den momentonan aki. Kisa por, ami no sa, depende kiko e e oferta ta. Pero E asunto di forma un koalishon semper ta trese un dependensia, bo ta keda dependé di e otro partidonan i si bo ta logra forma ku e opshon mas serkano pa bo logra forma un koalishon, si nan no ta bai ku e mesun nivel di honestidat òf transparensia ku bo ke logra, e kos por pega, e kos por dòl. Anto ki ki realmente bo ta kere ku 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 bo por hasi pa establesé un patron di kondukta sustentabel, duradero, ku no ta bai kai, paso awor aki por ehèmpel nos ta mirando nos no tin transparensia di kiko realmente a okashoná henter e konflikto aki i kisas tin partidonan, sea den oposishon, sea den den, ku tin un otro un vishon di loke por a solushoná e e situashon aktual. Ki bo ta pensa di esei? Bon, pa kontestá e pregunta ei bo mester hasi den un par di komponente. Bo ta vive den un pais democratico caminda cu tur hende mag tin nan opinion. P'esei bo tin diferente organisacion politico tambe. E organisacion politico ta representa opinion di su siguidornan, di su kiezersnan. Dus eigenlijk pa bo sluit nan uit e no ta democratico. So bo tin cu respeta opinion di cada hende cu tin esei. Ora bo ta den. Den parlamento, of ora bai elekshon, bai mas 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 promé, ora bai elekshon un partido polítiko ta traha, ta supos di traha un partijprogramma. Den esei e ta indiká kiko ta su metanan, kiko ta para p'e, kiko e ke logra, kon e ta ke bai logr'é, etsetera. Tur eseinan e ta deskribié den un partijprogramma. Despues ora ku e drenta parlamento, e partidonan ei, ku awor ta bira un frakshon den parlamento, ta bai sinta na mesa pa wak ken por traha ku ken. Anto esei bo ta hasiel a base di bo partijprogramma. Bo ta wak, ey, kua partido otro den temporada di elekshon tabata tin un un partijprogramma ku ta serka di esun di mi, ku nos por bisa ku si nos adaptá dos kos eigenlijk nos por traha ku otro. Esei bo ta hasi den e tempu di formashon. Ora bo kabi forma gobièrnu, bo ta bai wak e ora ei mi ta bin ku un plan di gobernashon. E plan di gobernashon mester ta e base fundamental pa e gobièrnu su temporada. Esei ta nifiká ku den e plan di gobernashon nos mester ta afspraaknan duidelijk ku otro kiko nos ke logra den e periodo binidero. Anto si esei ta bon definí, si bo plan di gobernashon ta bon definí, anto e ta realístiko, anto bo por ehekut'é e ora bo tin un gobièrnu duradero sostenibel. Pero ki nos ta hasi na Kòrsou? Nos no ta traha e programa at all. Nos ta bai un elekshon, despues nos ta bini ora di formashon di gobièrnu, nos ta bini, nos ta ramel un dokumento den otro, nos ta yam'é un plan di gobernashon, pero den. Esun bieu ki ta stòf riba dje, Korekto. bolbe bolbe present'é. Anto ki ta pasa? Den e ehekushon nos no ta tene kuenta kuné. Dus nos a presentá nos plan di gobernashon un bia na formashon di gobièrnu, Pero despues den práktika bo no ta mira ku e plan di gobernashon ta e liña kòrá den toma di desishon. Bo ta mira ku ta simplemente ta tuma desishon pa loko i e plan di gobernashon ku ta e base kaminda ku nos afspraaknan onderling di traha huntu ta vastgelegd no ta wòrdu revisá, no ta wòrdu mirá, no ta wòrdu ehekutá tampoko. Esei ta e problema awor aki. Ke realmente lo bo konsiderá ku ta e solushon na e momentonan aktual? Si bo ta tin e posibilidat di di proponé un solushon, ki bo ta kere ku nos por hasi na e momentonan aki pa nos sali for di el konflikto ku nos tin? Bon, pa e konflikto polítiko di gobernashon, mi no ta, manera mi a bisa na mil i un okashon, mi no ta kere den nos staatsstruktuur aktual. Nos ta un pais di 160 mil alma, ta nos tin un overhead, significa nos gobierno, nos maneho, ta mucho caro pa un pueblo di 160 mil alma carga. P'esei nos tin dies aña chamboca den problema, pasobra nos no por pag'é. Ta mesun cos cu eigenlijk bo ta gana salaris pa core un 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 auto chikito, pero bo tin un truck grandi ta core. Bo no por pag'é. Ta bo mester realistico cu bo mes. Esei ta significa cu, manera bo a bin ta indica e ultimo tempo tambe, Mi ta haña mester bin un reforma struktural di nos estado, mester bin bestuurlijke vernieuwing den kual nos ta modernisá i restrukturá loke nos ta yama nos estado, den kual nos ta yama ayó na e sistema aktual di nuebe minister, 21 parlamentario, etcetera, i nos ta bai over na un kolegial bestuur, kaminda ku toma di desishon ta wòrdu susedé den un kolegial bestuur, kaminda ku bo no tin minister mas, sino bo tin portefeuillehouders ku konhuntamente den un college ta tuma desishon pa pueblo. Anto yo riba tema yo tambe na e nuebe SG-nan, na e sector directeurnan, tur e henter e restructuracion ei ta trese kuné ku awero bo overhead su peso ta muchu ménos do ku pueblo por karg'é, do ku bo finansas por bini na òrdu. Ya. Nos ta papiando di e peso finansiero. Awo e burokrasia tambe ta keda eliminá a traves di e kolegio ku bo ta menshoná? Korekto. Na momento ku bo bin ku un restrukturashon den bo aparato gubernamental, wak, un restrukturashon di bo aparato gubernamental ta nifiká un restrukturashon den diferente kos. Ta nifiká un restrukturashon den bo aparato kompleto, no polítika so, bo aparato kompleto. Esei ta nifiká ku bo ta bin ku leinan ku ta wòrdu nageleefd konfòrme loke tin skibí. Esei ta nifiká ku mañan mi tin un lei pa e ámtnar den kual mi ta tutse, mi ta bisa el, tende, esaki ta e toetsingskriteria di bo funshon, den kual mi ta bai pone mas nadruk unu riba bo ta haña loke bo tin derecho riba dje, pero di otro banda e pueblo tambe tin un garantia ku awero e ámtnar ku ta traha den e aparato gubernamental ta di tuts na e kriterianan. Dus awero bo tin un balansa entre garantisá e pueblo un kalidat di gobernashon haltu I bo ta garantisá e ámtenar ku ora e traha konforme e kriteria ei, e ta haña loke tin derecho riba dje. Tur riba skapa e diskushon di ámtenar ta bai bònt, ku tin wèlga kada bes, anto bo skapa e diskushon ku ei nos tin hopi birokrasia. Kon bo ta mira e parti di korupshon? Si bo ta mira e struktura ideal pa gobernashon manera bo ta present'é versus loke nos tin awor aki kaminda korupshon a hasi su entrada. For di tur ángulo, for di tur porta. No solamente korupshon, mi ta papiando di desviashon di fondo etcetera, pero tráfiko di influensia, parkermentu di vergunning, un kantidat di kos ku nos a yega di tende ku ta tumando lugá aktualmente. Bon, koruptonan mester wòrdu keihard aangepakt. Signifiká ku bo tin ku bai ku forsa di hustisia, bo tin ku eliminá korupshon. No tin ruimte pa korupshon den un pais. Bo ta keda kuné, pero no tin ruimte p'e. Signifiká ku koruptonan mester wòrdu hudisialmente vervolgd. Esei ta e úniko solushon ku tin. Bo por bin ku preventie, bo tin ku invertí den esei pa bo prevení korupshon, pero e hendenan ku kometé e akto korupto mester wòrdu vervolgd strafrechtelijk. Esei ta e solushon. Dus hendenan mester wòrdu tené responsabel pa nan aktonan. Ya. Komo hóben i komo komo visionario den polítika, tur loke supuestamente ta keda denunsiá den e último tempunan, komo ta mira i ki bo ta pensa realmente si nos tin loke supuestamente mester ta e role model di un sosiedat ku ta su gobernantenan, tin kosnan ku ta keda denunsiá, mi no sa te na unda nan ta nan ta bèrdat, pero en todo kaso e ta duna un indikashon ku tin kosnan ku no ta kanando bon i nos sa tambe ku tin mil i un manera di tapa kos, dun'ele otro un nòmber, dun'ele otro un kara. Realmente bo a menshon'ele for di momento ku bo a kuminsá bo intervenshon den nos programa ku pueblo no tin konfiansa mas den e den e bo a papia inkluso di e aparato, di e sistema, pero den hende, den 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 seka ken nos mester akudí. E ta difísil awendia pa bo papia di hende, pero si bo tin un sistema ku por kanalisá i filtra tur e posibilidatnan di korupshon ku tin, kisas e panorama ta un tiki mas alentador. Pero loke nos ta mirando awendia, e e e e manera kon nos ta hibando nos pais den un den un situashon ku nos tur ta mira ku e futuro no ta bon si nos ta sigui manera nos ta manera nos ta hasiendo e kos aki, pero nos ta sigui bai den e mesun direkshon. Niun hende tin e kurashi di bisa bo ta kiko, mi ta para e kos aki awe. Mi ta kere ku, manera bo a bisa awor ei, e konfiansa den politika. Bo politika awor aki a bira algu ku no tin inhoud. E ta un aros bruá. Un aros bruá bomba te hasta. Dikon mi ta bisa esei? E parti strafrechtelijk ku mi a menshoná awor ei, awor aki den politika nos ta hou nos mes bezig e parti strafrechtelijk. Diskushonnan ku mester sosodé eigenlijk den politika a schuif bai e parti strafrechtelijk. Dus bo a baña un mixto den e dos podernan ei. Anto mi ta bisa yo rei, si nos tene nos politica en su inhoud riba politica, riba bienestar dje pueblo aki, i laga e cadena hudicial apart, duna respet i honor na e scheiding di e machtennan ei, den cual un minister tampoco no ta bemoei su mes cu decisionnan di Staten, cu Staten por por opera den su macht apart, husticia por opera den su macht apart, anto e uitvoerende cu ta e minister y su ambtenaarnan por opera den su macht apart sin cu nan mester interveni cu otro, ora nos duna respet na e concepto ey, e ora ey bo ta mira cu awero e confiansa ta ey bek y e solucion tambe. Tin cambionan sin duda cu nos mester implementa den e sistema actual. Cambionan cu mester tuma luga den enseñansa, cambionan cu mester tuma luga den den nos manera di eherce e husticia. Mil y un cos cu nos tur ta mira cu mester di un atencion inmediato. Tin leynan cu no ta keda atende, tin leynan cu cu mester cambia, cu mester actualisa. Ki bo ta kere cu Parlamento mester haci? Pasobra mayoria di e cosnan cu nos ta confronta como problema, hopi di nan ta ankrá den un lei ku no ta aktualisá, ku no ta moderno, ku no ta ku no ta sirbi mas, leinan ku ta muchu bieu, pero añanan ta pasa, gobièrnunan ta pasa, parlamentonan ta pasa i nada ta wòrdu hasí. Kon bo ta mira e parti? Bon, esei ta esei ta netamente trabou di bo parlamento, no? E e aprobashon di lei, e kambio di lei, e tresimentu di lei nobo, ta trabou di bo parlamento. Pero awor aki bo tin un parlamento ku no ta funshonando. Bo tin un pala, bo tin un politica di media, asina mi ta yam'el, un politica di media, un politica caminda cu den reunion nos no ta ei, pero den media nos ta ei. Nos ta bezig ta voer politiek den media. No, politiek bo ta voer den Staten. Significa cu bo tin cu sinti nan, significa bo tin cu haci bo trabou. Ta paga bo pa traha ley, ta paga bo pa revisa ley, ta paga bo pa controla gobierno. Haci bo trabou. Esei significa cu si awor aki mi bay vraag na na Parlamento di Corsou, ey, cuanto proposicion di ley a crist a wordo entrega? A kristalisá den e último dies añanan aki, mi ta hou mi hart vast. Sombra wak proposishon di lei ku ta tin un impakto riba e pueblo, no? Esei ke mi a di. No proposishon di lei ku mester a kambia djis pa aktualisá un ke otro, no. Proposishon di lei ku parlamento, no gobièrnu, ku parlamento a trese ku bo ta bisa ey e kos aki tabata un problematika, el a wòrdu solushoná dor di e lei aki òf el a wòrdu revisá dor di e lei aki òf el a wòrdu aktualisá dor di e lei aki. Si mi bai puntra awor aki den parlamento, mi no ta kere nos tin un resultado positivo. Unda e problema bo ta kere ta sinta? Den e liderato, den e kapasidat di nos parlamentarionan E kalidat di nos parlamentarionan. Ora ki ken, ora, ami ta bisa semper, ora ken ku ta bira kiko ta, kos ta bai kon ku ta. Paku, tin ku resp, e, e, e nos kiesreglement awor aki ta pone bo hou vast na un lista di, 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 di personanan ku ta aspirá pa drenta parlamento. Ki bo ta haña bo? Ku number un ta haña sinku shen voto, ku hopi hipotetikamente, number dos ta haña 2000 voto, number tres ta bai, e partido lo saka un asiento. Number dos, ku tin e voorkeurstemmen, no ta drenta parlamento, ta number un ta drenta. Ku menos voto. Ku menos voto. Dus eigenlijk bo tin ku bin ke balansa e kos aki ta demokratiko? Si ta unu. Awor no, e lista t'ei. Dus ora bo a kis, e lista ta t'ei kaba. E partido politiko, su responsabilidat, el a. forma, eduká e hendenan ku ta riba su lista? El a forma nan polítikamente? Òf el a pone e djis pasobra an e persona ki ta konosí, nan a pone riba mi lista? Òf el a form'é polítikamente, el a form'é ku inhoud, el a form'é pa sa ku awero kiko mi ta bai hasi den parlamento? I nan nos a skit hopi tekort. Nos tin yen hende riba lista ku ora bo papia ku nan, bo bai un debate ku nan polítikamente, nan no sa di kiko nan ta papiando. Ya, ya. Si bosan a sigui e programa di ayera, ku manera nos a bisa ayera, lamentablemente nos invitadonan pa motibonan fuera di su alkanse no por a yega i nos a transmití algun segmento di e programanan ku seda ta kuminsá transmití djis aki, Shetor Seda tin e promé programa di formashon polítiko, programanan ku a keda realisá dor di seda algun tempu pasá, manera ku un vishon ku awe tabata e momento ku nan mester a pasa. Kaminda tres espesialista a duna tres tayer, tres workshop pa un grupo di hoben kaminda hustamente loke nos ta papiando aki ta loke ta keda reflehá e manera korekto pa hasiele. Pero durante di nos editorial di ayera ta kasualmente loke Danny ta papiando ora aki ta loke nos a bisa ayera den nos editorial. Djis pa mi por yena e kantidat nesesario riba un lista nos ta pone ken ku ta Pasobra mi mester tin ademas hende ku mi sa ku mi por manage mañan, ku nan no ta bai bòltu, ku nan no ta bai rebeldiá, ku nan ta bai hasi loke ami ta disidí òf mi grupo ta disidí, pero mi mester di nan riba e lista pa mi por inscribié. Anto lamentablemente n'e momento ku nos mester yena un lista, nos no ta mira ken e persona ta, nos no ta midi kiko e resultado di su inklushon riba un lista polítiko por ta mañan. Anto lamentablemente ora ku e situashon yega, awor aki ku tin konflikto ken ta subi, ken ta baha, ken ta tuma asiento, nos ta haña nos mes den un situashon ku nos mes no por kontrolá. Pero na e momento ei mi ta tin mester di kuantu hende falta pa mi yena e lista. Anto esei ta e kosnan ku hopi bia ami ta bisa semper, hopi di e problemanan ku ta bin den gobernashon ta kulpa di e partidonan polítiko ku lamentablemente ora di yena un lista Ta pone hende ku e finalidat ku nan por ta sea den farándula òf den un grupo, den un tim di beisbòl òf di sòftbòl, simplemente hende ku por trèk votadónan sin ku ta midi e konsekuensia kiko e e e trèkdó di voto ei ta bai realisá òf kiko e konsekuensia ta bai trese mañan. Anto lamentablemente nos no ta hasi ni sikiera despues ku nos ta riba e boto kaba un proseso di indukshon, un proseso sikiera di formashon Aunke por ta superficial, pero lamentablemente nos tin tin biaha hende den parlamento cu ni sikiera nan no sa kico nan funcion ta. Corda con nan ta haci pa cumpli cu nan funcion. Bueno, un entrevista sin duda interesante. Mi ta kere cu bosan tur por saca Konklushon a base di loke e hóben aki ku ami a sinti den su kontestanan, den su respuestanan, un aktitut honesto, transparente, sinsero, íntegro, kisa produkto di su edat hóben òf kisa di su personalidat, pasobra no nesesariamente nos tin ku interpretá ku su kondukta ta a base di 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 edat pasobra un persona ku un fundeshi firme no tin pakiko desvia for di su rumbo òf kontaminá su mes. Kisas esei tabata e motibu ku e no a haña su mes den e polítika lokal? Por ta masha bon. Nos a ban pa un break komersial, shonnan ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku mas di nos programa. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Tempunan a kambia, i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Shonnan e tempu di usa klenku di kaya pa den di bo kas a pasa pa historia. Nos tin klenkunan masha fini mes ku modelonan eksklusivo pa bo pone rondó di bo pool, pa bo pone den bo kurá, pa bo pone den bo hardin te asta pa den di bo kas. Nos tin porcelanato, nos tin mosaico, nos tin terracota, nos tin pego, nos tin tur sorto di material ideal pa bo haci bo cas un palacio masha bunita mes. Nos a invita bo pa bishita nos Helming Magno Wiels Boulevard, net na e salida di Amerikaweg, eynan nos ta, aba shete shete shete. Nos ke korda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku hopi aña di eksistensia, ku hopi aña di eksperiencia i ku hopi aña di tradishon dunando e servisio funerario ku profesionalismo i respet. Konosedó di e materia, eksperto riba e tereno i innovadó. Su direktora, señora Crisma Henriquez, a presentá un proyekto ku a keda nominá komo un dje inovashonnan di mas importante na Kòrsou di aña pasá. Pero importante ta pa nos komprondé dikon, pasobra nos ta kumpli ku e regulashonnan di prevenshon pa Covid 19, nos ta duna oportunidat di e persona despedí di su ser kerí, di su amistatnan, di konosínan, etcetera, mediante un sistema práktiko, rápido i sigur. Ta nos drive-thru i nos ta invitá bo pa tuma kontakto ku nos i hasi bo plan di prevenshon, bo plan pa keda semper reglá tur kos na tempu si algu sosodé di un manera inesperá. Agencia Funeraria El Señorial. Na nomber tambe di Sambil, Sambil presentando su fase nobo di e campaña pa entrepreneurnan. Nos ta invita bo pa esnan cu tin interes di explora riba e mundo di emprendedor pa asina haci uso di e oportunidad cu Sambil ta brinda bo. Ya aña pasa nos ta tin un resultado excelente cu nos prome fase di e campaña aki y nos ta bini bek pa mas oportunidad pa mas hende por bira entrepreneur. Tuma contacto cu Sambil a traves di su website www.sambil.cw y eynan bo ta haña tur e informacion necesario. Sambil ta invita bo ademas di bishita nos food court tur dia te cu nuebe or di anochi y nos establecimentonan habri te cu ochor tur dia pa duna bo e servicio di semper manera ta e costumber aya na Sambil. Na nomber tambe di Aba shete shete shete, un lugá kaminda bo ta haña tur artíkulo, tur produkto nesesario, tur material nesesario si bo ta trahando un kas, si bo ta konstruí bo kas, si bo ta remodelá bo kas, pa loke ta trata bo. Nos tin mas kos, nos tin piesanan di sanitario, nos tin pego, nos tin semènt, pero ora ku mi ta papia di tur kos, bo maya tur kos, mi ta referí na e echo, nos no ta un hardware, Pero nos sí tin tur loke ta e e parte di cobertura di bo vloer. Nos tin mosaico, nos tin ceramica, nos tin Diferente modelo di klenku ku diseñonan eksklusivo pa bo pone den e parti pafó di bo kas. Klenku di kaya ta klenku di kaya. Klenku di kas mester ta bunita, nechi i esei ta loke aba 777 tin pa bo aya na Helmin Wiels Boulevard, nèt den e salida, nèt den e skina di Amerikaweg. Nos a warda bo ku un kantidat di kosnan super interesante. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, Labdemed a implementá un sistema di servisio mas fleksible i mas efisiente den e temporada aki kaminda e medidanan di prevenshon di Covid mester ta ei presente tur ora. Ta p'esei nos ta duna bo e servisio te na porta di bo kas. Labdemed ademas ta hasi efisientemente i ku konfiabilidat e tèst di Covid 19 den un tempu rèkòrt. Asina pues ku nos ta invitá bo pa tuma kontakto ku nos. Ademas Labdemed tin tambe e revista Mi Salú ku ta un dje tantísimo mekanismonan di informashon i di konsientisashon ku Labdemed a desaroyá a lo largo di su eksistensia, pasobra nos tin un kompromiso ku bo, nos tin un kompromiso ku nos komunidat. I na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket, nos ta invitá bo pa hasi kompras den e mihó ambiente, nos ta invitá bo pa hasi kompras di di un ambiente di kas, kaminda bo ta sinti bo realmente na kas. Bon Biní Supermarket tin ademas produktonan fresku, fresku i na e mihó preis. Bon bini pasobra bon bini Bon bini ta bo kas. I na nomber di Crafty Iguana. Crafty Iguana ta situá aya na Dreams, awo den un ambiente moderno. Crafty Iguana ta un lugá masha bunita, kompletamente moderno, diseñá ku un konsepto masha great mes i ademas ku un variedat inmenso. Su happy hour di di seis or pa ocho or djabièrnè, djaweps djabièrnè ku djasabra. Nos ta warda bo ku un ambiente úniko. Nos tin diferente tipo di serbes, serbes homemade, un serbes delisioso di diferente diferente tipo i ademas e serbesnan tradishonal di semper, pero nos espesialidat ta e kokteilnan di Crafty Iguana. No pèrdè e oportunidat di pasa un ratu agradabel, e lugá ideal p'e happy hour di tur wikènt, konservando e reglanan di Covid 19. Nos tin tur e protokòl na bo disposishon. Pero den un ambiente masha dushi mes. Welsonan nos ta sigui ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou. Nos a kuminsá e programa splikando e partisipashon di un hoben yu tera di Danny Reuter den e politika lokal. El a purba ku diferente organisashon i segun loke nos por a komprondé e no a haña su mes den e den e panorama polítiko lokal i el a sigui e instinto di su prinsipionan i el a disidí di no kontinuá hasi mas esfuerso i te ku el a bandoná Kòrsou segun nos a komprondé. Laga nos tende e di dos parti di nos kombersashon ku Danny Reuter algun tempu pasá. Danny, mi ta tende semper e politiconan den campaña, e politiconan cu tin bia te hasta ora cu nan ta retira, nan ta bisa, m'a bin pa sirbi pueblo. Ami ta haya cu ta un trabou nan ta haya, un responsabilidad. E cuenta di sirbi pueblo e ta sona bunita, pero realmente, ya, si mi ta traha den un compania priva, mi ta bisa m'a bin pa pa sirbi e compania, m'a bin pa sirbi, m'a bin pa gana un salario y pa cumpli cu un tarea. Awo si bo mes no sa kiko ta e tarea ku bo ta bin pa kumpli, pasobra bo no ta tin e eksperensia i no tin un skol pa hasiel, mi ta kere ku ta responsabilidat di esun ku ta asigná bo e posishon pa duna bo sikiera un formashon. Kiko kisas den bo den bo pensamentu ta e manera responsabel pa bo hinka un lista den otro? Bon, pa bo hinka un lista den otro, bo mester hasi werving en selectie. Den tur bedrijf, den tur kompania, bo ta hasi e parti werving en selectie, bo ta buska un trahadó pa e por ehersé e funshon. Mi ta kere ku un partido polítiko, si e ta hou un kalidat haltu di su di su personanan riba lista, loke e ta hasi e ta hasi un assessment. Esei signifiká ku ora e persona bini, mi ta evaluá ki ta su potensialnan, ki ta e ramonan ku e por kontribuí kuné. So tur hende tin un ramo ku e por kontribuí kuné. No no tur hende sa tur kos, òf niun hende no sa tur kos. Significa cu bo tin cierto ramo nan ta bisa no esaki ta mi especialidadnan. Anto bo mester busca hendenan cu tin un combinacion. Cu bo tin ey, mi tin un grupito cu ta di husticia, mi tin un grupito pa papia over di social, un grupito pa papia over di enseñansa, etcetera. Ora bo busca hende, bo mester forma nan politicamente. Forma nan politicamente solamente ki ey, kico nos ke logra, sino kico ta nos ideal. Kico ta e cuadro den cual nos ta tuma decision. Ami ta un liberal. Esei significa mi cuadro di decision ta cu semper mi ta busca e balansa entre kico gobierno por sòru p'e pa ta e base, Anto kon mi por motivá e pueblo pa bai alkansá su máksimo potensial? Ese ta mi pensamentu, ese ta mi kuadro ku mi ta pensa den dje. Dus ora bo tin e kuadro ei ku bo eduká e persona ku bo a aserká pa subi bo lista, bo eduká nan den dje, bo tin e parti di edukashon tras di lomba. Awor nos bai e parti di formashon, formá bo politikamente, kon bo ta papia, kon bo ta bin dilanti, kon bo ta bai atendé ku hende, ki ta bo pensamentu. Ne'e bo bisa, tur hende ta bisa bo sirbi pueblo. Ami ora bo traha dikon den politica? Si, mi tambe pa sirbi pueblo, pero esei pa hasi na Selikor tambe, esei pa hasi na polis tambe, esei pa hasi na FKA tambe. Ma mi pa sirbi pueblo den politica, dikon? Pasobra den politica mi tin e e ora si pueblo duna mi e oportunidad di drenta parlamento, mi tin e mandato, e e oportunidad di trese cambionan den bida di hopi hende a base di legislacion. P'esei esei ta motiva ami pa drenta politica. So mi ke cambia bida di hende, pero mi ke cambia bida di hende structural a fase di legislashon den kual mi ta tende prosesonan openbaar hasi nan mas fásil pa e persona. P'esei ami ke tende politika. Dus mi ke sirbi mi pueblo tambe, pero mi ke sirbi mi pueblo di tal forma. Esei ta e pregunta ku tin ku wòrdu hasí tambe dor di medianan mi ta haña. Dus ora bo haña tur e balansanan ei ku bo siña e hende dikon politika ta importante, ku politika ta un proseso kontinuo, e no ta un proseso di kuater aña, e no ta un proseso di ocho aña, e no ta un proseso di dies aña, ora bo siña tur e faktornan ei, e ora ei bo tin un lista balansá. bon ekipá. Ya. Ami a hasi pregunta paso mi ta mi ta tende kisas di manera bo bisa komo polis den Selikor den kualke lugá ora ku bo tin un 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 tarea pa duna un benefisio manera nos a papia ayer un valor agregá realmente ku e valor real ta bo trabou bo tin un job pero e valor agregá ta e servisio e kalidat di e servisio ku bo ta duna Awo, lamentablemente, ora ku mi ta bisa asina ta pasobra tin hende ku a pasa den parlamento, na spañó nan ta bisa sin pena ni gloria, a pasa, tin hende ni ta kòrda e nòmber di e persona ei ku, pero tal hende tabata parlamentario, sí, e tabata parlamentario un tempu, pero bo no ta kòrda pasobra e e gestion tabata asina pober ku nan no ta sobresalí. Minister mes, ministernan ku no hasi absolutamente nada mas ayá di mantené e posishon pa e e aparato ministerial sigui funciona. Yama un reunion y todo tur cosa pasa, pero logronan absolutamente nada. Y ta p'esey awendia mi ta bisa semper cu e ministernan mester ta gerentenan, gerente cu tin e capacidad pa remedia problemanan di un comunidad, cu ta pone en berdad na prome lugar e interes general. Awo ami a sinti falta di e hobennan. Hopi hoben no sigui e problema primero den enseñansa ku mayoria di nos hobennan den e edat mas fruktífero no ta na Kòrsou paso nan ta bai studia i masha hopi di nan ta keda afó. Kon bo ta pensa ku nos por krea un estruktura pa hasi nan bini bèk ku e ku e bagashi i ku tur e konosimentunan ku nan a logra? Bon, si mi bai bèk den mi mes enseñansa na Kòrsou, mi ta bai promé ku e parti di estudio avansá, mi ta bai e parti di skol sekundario. Ami mes m'a haña staatsinrichting dos luna. Dos luna di, ban bisa, ku e ni kuarenta ora di lès, no, muchu ménos ku kuarenta ora, dus bisa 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 un un ocho ora di lès m'a haña na staatsinrichting. Si nos, anto anto asina e bai a base di un stènsel bieu ku nos bisa hasi yen aantekening den dje pasobra no ta adekuá mas. Si nos kue e proseso di staatsinrichting, eduká e hóben for di na skol, kiko ta eigentlik su estado, kiko ta eigentlik gobièrnu, kiko ta eigentlik tarea di su gobièrnu, kon e por kontribuí. Dus forma e hóben for di na skol. Anto bo no mester form'é pa bira un polítiko, pero bo ta form'é pa e ta konsiente di kiko ta e prosesonan gubernamental den su pais. Nos forma e hóben pa e parti ei, awor bo ta yama ku tin mas hóben ku tin interes den ei kontribuí i nan tambe. Dikon awor aki nos ta bezig eduká nos hóbennan ku polítika ta algu shushi. Polítika no ta shushi, tin polítiko shushi. Pero polítika ariba su mes ta un órgano presioso, ta un órgano kaminda ku, hey, akinan bo tin e oportunidat di den kambia bida di hende pa algu positivo. Tin lidernan polítiko, dispensa ku mi ta interrumpí bo, pero no pasa e pida aki, tin lidernan lidernan di partido polítiko ku a yega di bisa sinta riba e mes stul ei, e mesun stul ei ku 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 polítika ta shushi. Polítika no ta shushi. Anto mi ta refutá esei. Polítika no ta shushi. Polítika ta algu sumamente presioso. Ku polítikonan ta shushi ta algu otro, pero e polítika, e órgano riba su mes, no ta algu shushi. E órgano riba su mes ta algu presioso. Kon mi por yama un órgano ku ta representá mi pueblo, un órgano ku ta trese kambio den bida di hende, un órgano ku ta trese kambio den strukturanan gubernamental, algu shushi? E no ta bon. Ta mesun kos ku bo bisa ku no, e bedrijf ta un bedrijf bon, pero e e management team, e management di e bedrijf ta shushi. E management no ta shushi. Por ta tin management leden ku ta shushi, pero e management mes, e órgano mes, no por ta shushi. Nos hóbennan, kiko nos por hasi pa nan bini bèk? Atrobe, e parti di gana nan konfiansa, e parti di eduká. Nunka bo no ta, nunka bo no ta muchu lat pa eduká un hende. Nunka bo no ta muchu lat pa forma un hende. Pero e amor pa nan bini Kòrsou, e amor ta, kon ta bisa, atrobe pa mi usa un frase na spañó, amor con hambre no dura. Es desir, si mi ta bai, mi ta prepará mi mes, mi ta studia, Anto e fuentenan laboral, e fuente pa mi por cria un famia di un manera decente, pa mi por eherce loke tanto m'a soña cu mi ta bay bira, cu mi por haña un trabou na Corsou, no ta ey. Ke men e factor ey no ta existi pa mi bolbe bin bek pa establece bek na mi lugar, dedica mi futuro na mi pais, cu mi famia. Esei ta e parti di nos mentalidad. Nos tin un mentalidad hopi. Como ta bisa, hopi antaño. Awor aki nos tin internet, awor aki nos tin diferente medionan ku ku tur respet tempu di bo tempu ta no ta tin. Tempu di Google, ki tipo di kosnan ei den añanan sinkuenta, sesenta, setenta por ta bo no tin e medionan ei. Por ta e tempu ei letterlijk bo mester a lesa un buki di dilanti pa tras pa bo haña konosementu. Awendia bo ta subi internet bo busca un kos bo haña el'e. Entonces tempu a avansa. Pero nos pueblo no a avansa mei ki tempu. Dikon mi ta bisa esei? Mi mes ta víktima di dje. Mi tin 21 aña, mi ta den polítika. No, bo ta muchu yòn. No, bo ta muchu yòn. No, bo ta muchu yòn. Bo, ta, ta, nan ta, nan ta, nan ta rekonosé si ku bo tin e talento, nan ta rekonosé si ku bo tin e kapasidat, pero no, 21 aña bo ta muchu yòn. No, bo ta kana banda di bo sapatu. No, bo ta promé ku tempu. No, ken ta bisa esei? Un persona di 60, 50, 50, 50, 60 aña, 40 te ainda. Pero ora bo bisa nan tende, por ta tempu di bo tempu. Google no a existi, internet no a existi, telefon celular no a existi. Den mi tempu si, den mi tempu e avance tabata bai ta ta awor aki sinku bia mas lihe ku tempu di bo. No ta por komprende esei. Si antes un hende ku a forma su mes politikamente na 40 aña, dikon el a hasi na 40 aña? Pasobra e mester a tuma tempu pa e forma su mes. Pero e formashon ei, e tempu ei awor aki, dor e ontwikkelingnan digital, el a bai mas kortiku. Awor aki un hoben di ocho aña ta hasi loke un hoben di diesocho aña ta hasi. Dikon? Pasobra e tempu a sigui avansá. A bin calculator, a bin tur e tipo di kosnan ei. Dus bo tin un avanse di tempu, di teknologia, ku ta pone ku e desaroyo di un pais awor aki ta bai muchu mas lihé ku ántes. Entonces esei ta e respuesta. Ban kambia nos mentalidat. Ban biba enton bisando ku ei, tur hende, no matter edat, no matter di unda el a bini, e por tin un impakto positivo. Ora nos kambia nos mentalidat, entonces esei no ta politica tin ku hasié, esei ta e hende tin ku hasié. Ora e hende siña ku, ey, tempu a desaroyá, laat mi desaroyá huntu ku e tempu, laat mi duna mi granito tambe pa desaroyá huntu ku e tempu, e ora bo ta bai ripará ku Kòrsou ta bira un pais ku por floresé, ku hóbennan ta bin bèk. So e ora bo tin un pais ku ta wèlkòm e hóbennan ku brasa habrí. Ya. Nos relashon ku Hulanda, Danny, kon bo ta mir'el? Ami a bisa na diferente okashon ku mi ta sinti ku nos ta, siendo ku nos ta parti di Reino, nos no tin realmente un uniformidat di kriteria si realmente nos ke ta parti di Reino pa loke ta keda ekspresá riba diferente sektor. Atrobe mi ta bai bèk na bo inisio. Demokrasia ta habrí pa esei, pa akseptá tur e maneranan di pensa, esei ta e rikesa di un demokrasia. Pero tòg ta yega un momento ku awe, por ehèmpel, nos ta meimei di un di un situashon kaminda na kas mes, si nos ta yama Reino nos kas, nos tin un konflikto ku no ta no ta laga nos definí si realmente nos ta parti di e famia si òf no. Ki ki bo ta kere ku ta e prosedura ku nos tin ku tuma na e momentonan aki den nos posishon dilanti Hulanda? Bon, mi ta kere ta bon pa wak bo historia, bo ta sigui bin. Na 1954, si mi no ta erá, bo ta bea ku e promé statut. Den e promé statut e relashon den Reino a wòrdu definí. Nos a sigui bin, nos a haña di dos statut, na 2010 nos a bira pais outónomo di Reino. Despues ku a tin Antillas Hulandes, pero mi ta bai, mi ta fast forward bai eventjes na 2010. Nos a bira un pais outónomo di Reino, un pais nobo. Ke a pasa? Nos a keda den un Reino Hulandes, nos bo tin Hulanda, bo tin e Koninkrijk, te boy dje Koninkrijk bo tin Hulanda, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten ku bes. Best kai bou di Hulanda eigenlijk, pero ook mi best na banda di kon zit den Caribisch gebied. Ora ku nos a bai den e restrukturashon ei, nos a bolbe bin ku un herziene sta staatsstructuur, nos a bolbe bin ku un herziene statuut. Nos mes e ultimo dies añanan aki, so mi gusta ora mi ta evaluá un kos, mi gusta wak kiko mi mes por a hasi, nos mes no a kontribuí positivamente na nos outonomia. Nos no tin nos finansas op orde. Den dies aña di tempu nos a kaba nos a kambia gobièrnu manera Kazon Djabou. Nos a nos a hasi e desishon nos a ke, nos a tin politiko onrust dies aña. Por ta den dies aña nos lo tin nos di dies prome minister tambe. Dus e pueblo ke a keda den un onrust. No ta tin den ultimo dies añanan aki niun politiko di turno no a logra garantisá e e pais aki un politike rust, un politika un politika un forma di biba politika positivo. Konstruktivo den kual nos ta trata bienestar di e pueblo. Nos egonan tabata muchu haltu e ultimo dies añanan aki, entonces esei a pone ku nos finansas tambe ta fo'i òrdu. Den dies aña di tempu nos tin un debe nashonal astronómiko. Esei signifiká ku ta nos mes maneho a pone esei. Na 2010 nos a kuminsá limpi. Mi ta bisa nos a kuminsá na sero pa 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 insinuá ku nos a kuminsá limpi. Nos a kuminsá di un base gezond ku nos por a definí nos futuro riba dje. Nos mes. Senta tur landa si ta nos mes no a kom afspraken na nos mes a hiba un sosten un maneho finansiero robes. Ki nos a hasi semper? Nos a bisa semper no nos tin Hulanda pa kai ariba. Anto autonomia no ta nifiká esei. Autonomia no ta nifiká mi ta hasi i deshasi manera mi ke, anto ora e kos bai robes, ah ya, mi ta kai riba Reino, mi ta kai riba sosten di e otro paisnan den Reino. E mentalidat ei nos tin si. So dikon? So kada bes ku bo puntra un hende dikon? Si, artíkulo 36 di Statuut ta bisa bo ku Hulanda mester sta nos bei. Si, pero artíkulo 36 di Statuut, promé ke kòma, e ta bisa bo ku bo tin ku sta op eigen kracht. Bo tin ku steun riba bo mes pianan. Entonces esei nos ta lubidá. Nos ta lubidá ku den outonomia ta nifiká ku nos tin nos responsabilidat. Nos tin ku bib'é konforme. Anto awor aki nos ta bai Hulanda, bisa Hulanda, tende, Covid a dal aden, yuda nos un tiki. Pero no ta Covid ta nos problema. Nos problema ta e ultimo dies añanan aki. Anto Hulanda su turno tambe ku a mira e progreso den e ultimo dies añanan aki ta bisa bo kaminda nos ta haña dos bia un aanwijzing. Gobierno Hulandes tambe ta bisa bo, ta gobierno di Reino, ta forma parti di gobierno di Reino mas grandi, ta bisa bo tambe, ok bon, si atrobe mi tin ku bay bosnan financieramente, e ora si mi tin par di eksigishon. Dikon? Pasobra mi ta eksigí bosnan pa tin un hervorming. Mi ta eksigí, anto e gobierno hulandes ta bisa bo ku mi ta eksigí pa e sèn wòrdu bon gastá? No, mi ke pa e sèn yega na e pueblo. Anto pa e sèn yega na e pueblo, si ta e ophetivo di e gobierno hulandes, si nan a laga sa tambe na diferente okashon, mi ke pa e sèn yega na e pueblo, anto pa garantisá esei, mi ta bisa gobierno di Kòrsou, mi ke pa bo restrukturá. Anto e medidanan ei por kwam duru over. Dikon? Pasobra ya, e pueblo aki tin dies aña kaba ta chambuká, medida tras di medida, ta ora ki Hulanda tambe ke por implementa mas medida. Pero si nos ke bañan pa nos tin un un futuro floresé, positivo, konstruktivo, nos tin ku bisa, ey, nos tin ku guli awor aki, nos tin ku bijt eventjes door de zure appel, pero pa mañan nos por garantisá nos mes un futuro briante. So si awor aki nos bai pone nos ego atrobe, nos arogansia dilanti, bisa, no, aki ta Kòrsou, Hulanda keda afó, manda sensi, pero keda afó for de rest. Mañan nos tin mas hende, nos tin mas pobresa. Nos tin un ekonomia ku no ta kresiendo. Dus e ora ami ta bati riba mi pecho bisa mañan, tende, si, m'a m'a beweeg mee huntu ku Hulanda. M'a komprondé loke Hulanda ke mende, m'a beweeg mee, pero mañan mi por garantisá ku tur mucha na skol por kome, ku tin mi tin un enseñansa na nivel. Mi por bati riba mi pecho bisa esei. Òf mi bisa ku no, mi tabata arogante na 2020, anto p'esei awe nos ta mas atras ku nos tabata ta. Dus e e e siguiente elekshon tambe ta esei ta nos ta nos ta nos rumbo. Bo ke un Kòrsou arogante ku ta bisa no, nos mes por, aunke den e último dies añanan aki nos a demostrá ku nos nos mes no por? Òf bo ke un gobièrnu ku ta bisa bo òf bo ke un polítika ku ta bisa bo no, mi ta wak realidat, mi ta beweeg mee, mi ta buska e samenwerking. Kòrda samenwerking no ta nifiká ku mi tin un hende riba mi anto mi traha dje. Samenwerking ta nifiká ku nos ta para banda di otro, traha huntu pa logra kosnan positivo pa e pueblo. Òf bo ke polítika ei? Loke e politica ei cu ta hala su ego un banda, hala su orguyo un banda, hala su orguyo, su su arogancia un banda, wak bienestar dje pueblo. Con mi por eigenlijk no score mi mes politicamente, sino score pa mañana mi por garantisa cu por ta mi yunan despues di tempo, por ta bo nietonan despues di tempo por bay scol den un nivel di enseñansa halto, anto comiendo. Esey ta e pregunta cu tin siguiente eleccion. Ya. Well, un definishon ku mi ta kere ta bálido, spesialmente den e momentunan aktual, kaminda nos tin nesesidat di solushoná sierto problema, independientemente ki dia nan a kuminsá, ku ta promé ku Covid, despues di Covid, pero e problemanan ta ei i nan mester di un solushon. I lamentablemente e Danny ta referí na e parti di ego, orguyo, por ta masha bon, pero en todo caso nos ta forma parti di Reino y ami a bisa na diferente ocasion mi opinion personal cu nos tin un relacion cu nos ta saca masha tiki probecho fo'i dje. Si nos ta den Reino, wel laga nos biba e situacion. Nos ta parti di Reino, pero laga nos comparti e e vivencia aki di un manera caminda nos tur ta cumpli cu nos responsabilidadnan y sigur di otro un banda E resultado lo ta mesun kos. Danny, nos a yega na final. Mi ta agradesido pa bo presensia awe den nos programa i pa duna nos un opinion di di tur loke nos ta bibando i aparte di esei laga nos sera konosí ku bo vishon polítiko. Next step di Danny Ruiter komo polítiko awor aki. Bon, e próksimo temporada lo mi evaluá, lo mi wak, lo mi sigui sí ku mi partenan di edukashon, formashon, lo mi sigui bin den prensa, lo mi sigui bin n'e pueblo. Primeramente den eduké, den formel, entonces esei no ta sosodé ku kámaras awor aki, pero esei ta sosodé eigenlijk entre mi ku bo, entre mi ku e pueblo, entre bai den barionan, anto loke mi man drechi hasi mi man robes no mester sa. Ke men di di Danny Ruiter in ieder geval bo no por verwacht por red riba Facebook di kada hende ku bo a bishita na kas pa wak nan situashon, no, pasobra loke bo man drechi hasi bo man robes no mester sa. E pueblo mester di un solushon, e pueblo mester yudansa, anto esei ta entre abo ku e pueblo. Well, esnan esaki tabata tur kos pa awe. Nos a disfrutá di un entrevista ku nos kier a transmití for di basta dia pasá mirando tur e kambionan ku a susedé den polítika i mirando tur e e desaroyonan nobo ku a surgi den e último temponan. Tabata un plaser i te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.